Il mistero si fa la maschera proprio di tutto Perché faccio schifo, vedi con gli occhiali Invece fardi Roberto, come che vieni su? Qua si fa pochio Dica se sei sudato Dica pochio No, hai paura di perdere Dica mi sento potente Mi sento Minchia Si è fatto l'opo E' un'altra buttatoria Cazzo Cazzo Dove sono io Minchia Dai Dai Comincia a sapere No Minchia Vedi Non puoi cadere Non ci sta, c'è me ne ero Oh, lei è fredda E' un ufficio Io non per i uomini, ti fa cinto Chiuppiii Cazzo Ma vedi dove c'è di là? Potere! E' difficilissimo! Cazzo! Ma vedi a froci! Ma non pensiamo se... Ma stai su davanti? No. Ava spille ma a tanga! Ava! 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 te chi Pandora! Gabriele! Gabriele! Un'altra parte! Sì! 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 Sì, non lo vedo! Un'altra parte! Quanto resti? Sì, non posso andare! In derantiree! C'è un'altra parte! mi sto subendo Sì, dì, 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 dì. Sì, dì, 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 dì. Ti dì, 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 dì. Oh, che accamina le mani? No, non puoi. Come andò io? Oh, te giro, te posso! Oh, chi ha? Oh! Eh, si But! Oh, si But! Come andò, come andò. Oh! Ah! Dio ma... Dio ma... Dio ma... Hai capito come ti fiasco? E di a cazzo? Ezza del porco dio! Dio ma... Dio ma... Dio ma... Dio ma... Dio ma... 3 2 per lui! Basta prova...